الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре дика хийла шун массанена. Вайна мархий бутт, شهر رمضان, мархий бутт, Дала Къуръан чу бийца болаш бола бутт чакхбаьннаб. Из мархий бутт чакхбаларца наьха дегамаш гӀаддолх. Наьха дегамаш гӀаддахар мишта хила деза аьлча, бусалба наьха дегамаш гӀаддахар мишта хила деза аьлча, Ӏийд ди хьакхетарах, Дала оттадаь долаш дола цӀай, бусалба наха Дала даь долаш дола цӀай хьакхетарах гӀадбаха безаш ба бусалба нах, мархий бутт дӀабаьннаб аьнна гӀадбаха безаш бац. ХӀана аьлча Дала шийна чу Ӏамал совйоаккхаш бола бутт мархий бутт ба аьннадар вай. Дала шийна чу яьккха йолаш йола цхьа тасбихь кхыча беттанашкахь йоаккхачул эзарза сов болаш бола бутт ба. Дала шийна чу даьккха долаш дола сагӀа, эггара дезагӀа лаьрхӀа долаш дола сагӀа да Элчано, عليه الصلاة والسلام, шийна чу яь йолаш йола Ӏамал Дала совйоахаш бола бутт ба аьннадар вай мархий бутт. Из бахьанца из дӀабаларах бусалба нах гӀадбаха йиш йолаш бац, бусалба нах гӀайгӀане баха безаш ба. ХӀаьта а Ӏийд ди хьакхетарах гӀадбаха йиш я бусалба нах. Из бахьанца гӀадводаш вола саг, гӀадваха волаш вола саг Дала вайна цӀай хьакхетарах гӀадвахийта везаш ва. Из цӀай дӀадаьнна дӀахо вайна хьакхийтта болаш бола, вайна шийна чу болаш бола Шаввал бутт ба. Шаввал беттагахьа ший-ший дозалаш дувц Ӏаламнаха. Дала Къуръан чу хьоахабаь мархий бутт мара бац ший цӀи йоахаш хьоахабаь, дӀахо Ашхурул-Хьурум аьнна цӀи яха ба. Из Ашхурул-Хьурум биъ бутт ба: ЗулкъаӀдати, Зулхьиджати, Мухьаррами, Раджаби биъ бутт ба, цу юкъе чубодаш. ДӀахо беттанашкахь Дала цӀи яха яц, цӀераш яха бутт бац. ХӀаьта а укх Шаввал беттагахь долаш дола дозалонаш дувцаргда вай. Шаввал бутт иштта база бутт ба, хӀана аьлча укх Шаввал бетта чухь дича дика долаш, хьадича суннат долаш, Элчано, عليه الصلاة والسلام, Элчано даь долаш дола хӀамаш да, Элчано де аьнна хӀамаш да. Элчано даь долаш дола хӀамашта юкъе да укх Шаввал бетта чухь саг йоалаяри, маьре яхаш йола кхалсаг маьре яхари. ДӀахо Элчано, عليه الصلاة والسلام, де аьнна долаш дола хӀамашта юкъе да ший диъ даь укх Шаввал бетта чухь ялх ди кхабар. ДӀахо де мегаш долаш дола хӀамашта юкъе да укх Шаввал бетта чухь Ӏумрат дӀадехкар. Эггара хьалха укх Шаввал бетта чухь дувцаргда вай Ӏумрат, хӀана аьлча хьажол да-кх из, хьажола беттанашкахь юкъе боагӀаш бола цхьа бутт ба ер. Хьажола бетташ кхо бутт ба, ши бутт ах бутт ба, ши бутти 10 ди да-кх уж. Эггара хьалха Шаввал бутт ба, дӀахо ЗулкъаӀдат ба, шоллагӀбар. КхоалагӀбар 10 ди да, Зулхьиджат бетта 10 ди да, цигача хьажол чакхдоал. Укх Шаввал бетта чухь хьажола бетташта юкъе чу хӀана дода аьлча, вай хьажол кхаь тайпара дӀадехкаш дар вай. Цхьа тайпа малагӀа да аьлча, цхьан тайпара дехкар таматтуӀ яхаш дола хьажол да, вай дукхагӀчар из дехкаш да. Мишта да аьлча, эггара хьалха Ӏумрат дӀадехк вай, Ӏумрат дӀадихкачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа вай ихьрам хьадаьста-даьсте, ихьрам тӀера Ӏо а даьккхе, вай гӀод дӀа а такхе, хьажола денош хьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа хьажол дӀадехк вай. Хьажолаца доагӀаш долаш дола Ӏумрат да из. Из а укх Шаввал бетта чухь дӀадехка йиш я, из бахьанца Шаввал бутт хьажола бетташта юкъе чубодаш бола бутт ба. ХӀара саго из хьажол тӀера доаккхаш хилча, эггара хьалха саго шийна тӀера даккха деза, хӀана аьлча Элчан хьадис да цига хьадоагӀаш, цхьа сахьаби хьажол тӀера доаккхаш волча хана, Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьайна тӀера даьккха де Ӏа аьннад, хьанехкадаьчун тӀера лаббайк еш а цо оалача хана, хьайна тӀера даьккха де, даьккха дац, эггара хьалха хьайна тӀера даккха аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام, шийна тӀера даккха аьннад эггара хьалха хьажол. ДӀахо цамогаш болча наха юкъе тӀера даккха йиш я, дӀахо байнаш болаш болча наха тӀера даккха йиш я. Из хьажолаца хоттаденна хӀамаш да. ДӀахо укх Шаввал бетта дича дика долаш дола хӀамаш фуд аьлча, укх Шаввал бетта дича дика долаш, Элчангара, عليه الصلاة والسلام, Элчано даь долаш, суннат долаш, вайна дӀаэтта латта, укх Шаввал бетта чухь саг йоалаяри, укх Шаввал бетта чухь кхалсаг маьре яхари. Укх Шаввал бетта чухь саг йоалаяр вайна мичахьара хьаденад аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший исташта юкъера йоалаяь йолаш йола кхалсаг Ӏаишат я, Абу Бакр Сиддикъа йоӀ. Из Ӏаишат Шаввал бетта йигай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Бахьанца Элчано даь долаш дола хӀама Ӏаламнаха йоах, вайна суннат хинна дӀаэтта да. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, суннат Элчан кхаь даькъа дийкъад Ӏаламнаха: суннатун фиӀлият дола, Элчано хьадаь долаш дола хӀама да из, суннатун къавлият да, Элчано аьнна долаш дола хӀама да из, суннатун такъририят да, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчан юхе хьа а даь, Элчано из мегаш даь долаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча, Элчан юхе даь долаш дола харц хӀама Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀаоалаш хиннав, даиманца ма де яхаш хиннав. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь хӀамашта юкъе хул вайна укх Шаввал бетта чухь Элчано йоалаяь йолаш йола Ӏаишата, Абу Бакр Сиддикъа йоӀ, из бахьанца вайна из саг йоалаяьр, из Ӏаишат маьре яхар бахьанца кхалсаг маьре яхар укх Шаввал бетта чухь суннат хинна дӀаэттад. Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва Ӏаишата: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم في شوال. Шаввал бетта чухь маьре йигар со, йоах, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. وأدخلت عليه في شوال فأي نسائه كانت أحظى عنده مني. Сол ниӀматах йолаш, сол беркатех йолаш, иззал беркат сона кхаьча долаш дола беркат кхаьча, сона Дала денна долаш дола ниӀмат кхаьча малагӀа сесаг я, йоах Ӏаишата. Из вайна Ӏаламнаха йоах хьабелгалдоаккхаш да Ӏаишат Шаввал бетта чухь маьре яхар. Иштта Ӏаламнаха дийцад, из Шаввал бетта чухь маьре яхар иззал хӀана аьннад цо аьлча, хьалха дӀаяхача заман чухь, наха иман диллалехь йолаш йолча заман чухь, Элча вайталехь йолаш йолча заман чухь, Ӏаламнаха белгалдаьккхад цу заман чухь, Шаввал бетта чухь саг йоалаяь болаш бола нах, маьре баха болаш бола кхалнах вӀаший вахар хьа ца хулаш, вӀаший вахар беркате доацаш дӀа-хьа къасташ хиннаб. Иштта кхы а Шаввал бетта чухь цхьа укхийтта ха хиннай, цхьа лазар кхийтта ха хиннай, цу лазарах дуккха нах байна ха хиннай. Из бахьанца Шаввал бетта чухь кхалсаг маьре йодаш хиннаяц, Шаввал бетта чухь саго саг йоалаеш хиннаяц, тхьовра джахӀили денз хьа, наха иман диллалехь денз хьадоагӀаш из доландаь. Из да из Ӏаишата аьннар, йоах Ӏаламнаха. Шаввал бетта чухь ше маьре йигар. Цу хьадисагахь йоах, ففي هذا الحديث, цу хьадисагахь йоах Ӏаламнаха, أنه يستحب أن يقع الزواج والبناء والدخول في هذا الزمان المبارك. Цу беркате йолча заман чухь, Шаввал бутт ба-кх из, е бутт ба-кх из, укх бетта чухь саг йоалаяри, шийна саго сесаг йири, кхалсаг маьре яхари суннат хинна, мустахьаб долаш дӀаотт вайна, йоах. ХӀана? لأن الزمان, из зама, йоах, الذي هذا الوقت يمنا وخيرا وبركة تزوج فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عائشة. Ӏаишат Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоалае Дала цунна хержа болаш бола бутт Шаввал бутт хилар хьахайт, йоах, из зама беркате хилари, из зама дика хилари. ТӀаккха Ӏаишата хьадис, Даьла раьза хилва Ӏаишатана. Цу хьадисагахь вайна хьабелгалдаьннадар укх Шаввал бетта чухь саг йоалаяри, кхалсаг маьре яхари суннат хинна вайна дӀаэтталга. Иштта укх Шаввал бетта чухь дича дика долаши, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисашкахь белгалдаьккхад да укх Шаввал бетта чухь ялх ди кхабар. Укх Шаввал бетта чухь кхоабаш долаш дола ялх ди, мархий бутт кхаьба-кхаьба, цу тӀехьа ӀотӀакхоабаш дола ялх ди да уж. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисагахь белгалдаьккхад: من صام رمضان, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, мархий бутт кхаьба волаш вола саг, ثم أتبعه ستا من شوال, Шаввал бетта чухь цу тӀехьа ялх ди кхаьба волаш вола саг, كان كصيام الدهر, дахар кхаьбачун тарра волаш хул из, йоах, маьлагахь. Дахар яхар Ӏаламнаха белгалдаьккхад, дӀахо долаш дола ший из дахар хьаийцача цун маӀанех 1000 шу е 100 шу дале а, Ӏаламнаха белгалдаьккхад из дахар яхачох ловш дар шу да аьнна. ХӀана аьлча кхыча хьадисашкахь из шу ловш хилар, шу хилар хьабелгалдоал вайна вокха риваяташкахь. Мишта да аьлча: من صام ستة أيام, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялх ди кхаьба волаш вола саг, بعد الفطر, Ӏид хинначул тӀехьагӀа, марха даьстачул тӀехьагӀа, كان تمام السنة, шу кхаьбача санна хул из, йоах. من جاء بالحسنة, дика хӀама даь саг, цхьа дика хӀама даь саг, فله عشر أمثالها, 10 дика даьча санна Дала дӀаязду из, йоах. Иштта кхыча риваятагахь да: صيام شهر رمضان, мархий бутт кхабар, بعشرة أشهر, 10 бутт кхаьбача санна ва из, йоах. ХӀана аьлча цхьа ди 10 ди кхаьбача санна цунна дӀаяздеш хилча, бутт 10 бутт кхаьбача санна дӀаязду из, йоах. وصيام ستة أيام, цул тӀехьа ялх ди кхабар, بشهرين, ши бутт боарамегӀа ба цунна, йоах. ХӀана? Цхьа ди 10 ди хилча, кхо ди цхьа бутт хул, ялх ди ши бутт хул. Из бахьанца цу тхьовра кхаьба болаш бола мархий бетта нийса болаш бола 10 бетта ши бутт Ӏотехача, 12 бутт хул, шу хул уж. فذلك صيام سنة, шу кхаьбача санна хул, йоах. ТӀаккха хаттараш отт: делахь, уж ялх ди цхьатарра Ӏокхаба деза хьогӀ, Ӏид ди кхаба йиш йолаш мичад вай, Ӏид ди кхабар хьарам ма дий. Из Ӏид ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа доагӀаш дола ялх ди да хьогӀаш, е цу бетта доагӀаш долаш дола ялх ди да хьогӀаш, е баш-баш кхаба мегаргда хьогӀаш, ди, ши ди юкъе дуташ кхаба мегаргда хьогӀаш аьнна, хаттар эттачул тӀехьагӀа Ӏаламнаха вайна белгалдаьккхад, цхьаболчар аьннад, дӀа вайна хьадоагӀаш дола Элчан хьадис бахьанца, из ялх ди, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа шера из ялх ди кхаьбача, хьахул цунна из маьл аьнна. ХӀана? Элчан хьадис, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан риваятагахь доагӀаш долаш да: «من صام ستة أيام», ялх ди кхаьба волаш вола саг, «بعد الفطر», марха даьстачул тӀехьагӀа ялх ди кхаьба волаш вола саг, цига алар бахьанца, цу риваятагахь, «كان تمام السنة», шу кхаьбача санна ва алар бахьанца, Ӏаламнаха аьннад, шера доагӀаш долаш дола моллагӀча бетта кхаба йиш йолаш ва из. Но хӀаьта тӀехьа ӀодоагӀаш долаш дола риваяташкахь, дӀо вай эггара хьалха дийцар: «من صام رمضان», мархий бутт кхаьба вай аьннадаь, «ثم», цул тӀехьагӀа, «أتبعه ستا من شوال» аьннадаь, шаввал бетта чухь цу тӀехьа вай аьннадаь, цу хьадисагахь белгалдоаккхандаь, «ثم» яхаш дола дош хьадендаь, цу тӀехьа аьнна хьадендаь, из Ӏид дийнахьа гарга мел оза, из дезагӀа да аьннараш ба. ТӀаккха дукхагӀчар шаввал бетта чухь кхаьбача кхоачам хулаш да из аьннад, баш-баш кхаба йиш йолаш да из, цхьа ди, ши ди юкъе дита кхаба йиш йолаш да из, из бутт дӀаболалуча хана кхо ди кхаьба, юкъера кхо ди кхаба йиш я, бутт дӀаболалуча хана кхо ди кхаьба, тӀехьашкара кхо ди кхаба йиш я, цхьа ди юкъе дуташ кхаба йиш я, через день шишша ди, кхоккха ди юкъе дуташ кхаба йиш я. Из маьл, ялх ди кхабарах цун маьл, Элчано ма аллара, хьахулаш ба цун. ТӀаккха цхьаькха хаттар отт: делахь, декхаш марха доал, дукхагӀа кхалнах хетт из хаттар. Декхаш марха доал, пхи ди дале, ялх ди дале, цун боарамегӀа е кӀезигагӀа дале, дукхагӀа дале, декхаш доалаш дола марха, наькъа ваха дохадаь дале, ца магарца дохадаь дале, декхаш доалаш дола марха да. Из декхаш доалаш дола марха, из хьалхагӀа кхаьбача бакъахьа да хьогӀ, е ялх ди хьалхагӀа кхаьбача бакъахьа да хьогӀ шаввал беттагӀа. ДезагӀа малагӀа да аьнна хаттар эттачул тӀехьагӀа, дезагӀа да декхаш долаш дола марха хьалхагӀа кхабар. ХӀана аьлча, Даьла декхар дӀадала хьакъ долашагӀа да хьалхагӀа. Из бахьанца декхаш долаш дола марха цо хьалхагӀа дӀакхаьбача дезагӀа хургда цунна, маьл болашагӀа хургда цунна, цул тӀехьагӀа суннат долаш дола марха ӀотӀакхоабаргда цо. Вай мазхӀабагӀа, ШафиӀий мазхӀабагӀа, Ӏаламнаьха раъй хьайоагӀаш, геттара латташ йола раъй, кхы вай мазхӀабагӀа декхаш марха доаллаш, кхы долаш дола марха ма кхоабалда аьнна, декхаш парзаш доахкаш, суннаташ ма долда аьнна, парз ламазаш доахкаш, дӀахо суннаташ ма долда аьнна. Цу тӀа вай из тӀадугӀе, декхаш долаш дола марха хьалхадаккха деза вай, цига денз кхы долаш дола мненешкахьа, кхы долаш дола Ӏаламнаьха къамаьлашкахьа, из ялх ди хьалхадаккха йиш йолаш да цун, нагахьа санна бехказлонца цо из марха дита хуле. Бехказлонца цо из марха дита ца хуле, хьалхадаккхар бакъахьа да декхаш долаш дола марха, ший Даьла парз хьалхагӀа дӀадалар духьа. Нагахьа цо нигат дой, цу ший декхаш кхоабаш дола мархаца цунна кхаба ца моге, тӀехьа доагӀаш дола, шаввал бетта чухь долаш дола ялх ди кхаба магац цунна. Цу декхаш долаш дола мархаца дӀакхаба мегаргдий хьогӀ цу нигатаца аьлча, Ӏаламнаха жоп деннад: из декхаш долаш дола ламазаца, декхаш долаш дола марханца цо из кхоабе нагахьа санна, суннат долаш дола марха цунна цох маьл хьахул аьнна. Нигат деча хана цо нигат мишта де деза аьлча, аз нигат ду кхоана декхаш парз марханца суннат марха кхаба аьнна ца а деш нигат иштта де йиш яц. Аз нигат ду кхоанара ди парз декхаш долаш дола марха кхаба аьнна нигат дергда цо. ТӀаккха шаввал бетта чухь ше из кхоабалга ма хой цунна, шаввал бетта чухь ше из кхоабаш дола марха суннат долга хов цунна, из бахьанца из дагалоацаргда цо, дӀахо деш дола нигат парзан дергда цо. Из Ӏаламнаха цунна, вай мазхӀаба долаш дола жайнашка белгалдаьккхад-кх. Из Ӏаламнаха мишта лаьрхӀад аьлча, масалан, йоах цар, маьждиге чувена волаш вола саг, дӀачувена волаш вола саг, ши ракаӀат суннат ламаз, маьждига хьурмата деш дола ши ракаӀат суннат ламаз дар сага маьл болаш да, деза да. Ши ракаӀат суннат ламаз дергда аьнна дӀачуводаш ва из. Ше де дезарг ховш, дӀачувеначул тӀехьагӀа латташ делкъа ламаз дале, малхбуза ламаз дале, парз ламаз деш бохк, даийтта нах. Из делкъа ламаз парз дар цига дӀаотта ма везий цунна, хӀана аьлча жамаӀат ламаз ха гӀоргья цунна, жамаӀат цхьа ламаз дар 27 сов делла ма аьннадий вайга Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из жамаӀат ха цунна дӀайодандаь, жамаӀат дозал цунна дӀадодандаь, делкъа ламаз дӀадехка деза цо. Цу делкъа ламазаца хьахул цунна, йоах, ши ракаӀат тхьовра из де вена волаш вола суннат ламаз маьл. Иштта ялх ди кхаьбачул тӀехьагӀа саго парз долаш дола марханца цо из ялх ди дӀакхоабе, цунна маьл болаш хургда аьннад дуккха Ӏаламнаха, из кхоабаш долаш да цо ялх ди. Цу парзашца цо из кхоабе. Иштта да ялх ди кхабар. ТӀаккха ялх ди кхабаргахь болаш бола маьл Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьабелгалдаккхар бахьанца, из ялх ди суннат хинна дӀаотташ да вайна, хӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший уммата совгӀата байта бутт ба аьннад парз мархий бутт. Из парз мархий беттаца из ялх ди хьоахадар бахьан долаш Дала, закатул-фитр вай луча хана, из вай мархийна долаш дола хӀама меттаотташ да аьннадар-кх вай закатул-фитр. ХӀана аьлча дӀа вай деш долаш дола парз ламаза тӀехьа долаш дола суннаташ, цу парза маьл, эшабенна болаш бола маьл меттаотташ да аьннад суннат ламаз. Иштта закатул-фитр вай денначул тӀехьагӀа цу мархийна долаш дола хӀама меттаотташ да аьнна вайна белгалдаьккхад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Элчан хьадис да-кх, Даьла салам хилда цунна. في كل شيء, хӀара хӀамангахьа, خير, дика хӀама да хьона, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. في كل شيء, хӀара хӀамангахьа дикадар да хьона, йоах. مستحسن, дикадар да хьона, йоах, محمود, дика хьехавеш да хьона, йоах. ТӀаккха моллагӀча хӀамангахьа вай сихо ю. Масала, вай Даьла хьехаваргахьа еш йола сихо е, дӀахо хӀама хьадаргахьа еш йола сихо е, массадолча хӀамангахьа вай еш йола сихо, из сихо могаяь цхьан хӀамангахьа мел йоацар. Из хӀама малагӀа да аьлча, التؤدة оал цох. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, التؤدة, сихо яр, في كل شيء, массадолча хӀамангахьа, خير, дика да хьона, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, إلا في عمل الآخرة, къематденгахьа еш йола йола сихо е, къематденгахьа еш йола йола Ӏамал е, къематден кийчлуш еш йола йола Ӏамал е, цу Ӏамалгахьа ца еш, кхыдолаш дола хӀамангахьа из сихо яр дика да хьона, йоах, цунгахьа мел йоацар. ХӀана? Далла духьал хьо дӀаэттачул тӀехьагӀа, ламаз де хьо дӀаэттачул тӀехьагӀа, масала, вай, масала, тарахьан мархий бетта чу дӀаэттачул тӀехьагӀа, делахь сиха дайталара укхо, делахь йисте валар ер, делахь дӀаьха аяташ ма деша далара укхо аьнна хеташ дуккха нах ба. ХӀаьта хьалхаваьнначо ший ламаз дайта хьалхаваьнна волча саго шорто е еза. ХӀана? Укх хьадиса тӀатайжа е еза цо из. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, юха белгалдоаккхаргда вай: التؤدة, сихо яр, йоах. في كل شيء, моллагӀча хӀамангахьа, خير, дика да хьона, йоах. إلا في عمل الآخرة, къематден чу еш йола йола Ӏамал е, къематден лаьрхӀа еш йола йола Ӏамал, из мел йоацар. Из сихо йитар дикагӀа да хьона, йоах, цу Ӏамалашка. ХӀана аьлча ламаза хьо дӀаэттачул тӀехьагӀа, сабаре шорттига Ӏоверзар долаш, сабаре шорттига сужуд дар долаш, сабаре шорттига Даьла хьехавар долаш, Далла духьал латташ вола саг иштта шорто еш хила веза. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьабелгалдаьккхад Дала Къуръан чу аьнна долаш дола хӀамаш. Дала Къуръан чу йоах: فاستبقوا الخيرات. Дика хӀамашкахьа сихо елаш, йоах. سارعوا إلى الطاعات, аьннад. Далла мутӀахьа хиларгахьа сихо елаш, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Къуръан чу аяташ да-кх вайна хьабелгалдаьккха. Из фуд аьлча, الحث على المبادرة والاستعجال إلى جميع الطاعات, еррига Ӏамалашкахьа сихо яр да из. ХӀана аьлча Даьла хьоахаварга: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. وسارعوا, сихо е оаш, йоах, إلى مغفرة, Дала гешт дар дехаргахьа, Даьлагара гешт дар шоана хиларгахьа, من ربكم وجنة, ялсмале ехаргахьа. سابقوا إلى مغفرة من ربكم, аьннад. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна белгалдаьккхад вайна хьатӀаена йолаш йола ха, из беркате ха хилари, вайна дӀахо дӀайодаш йола ха, из мархий бутт дӀабаьннаб аьнна, наха Даьла хьехаве везаш хилари, нахаца кӀаьда-мерза хила безаш хилари. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабаша йоах, кӀаьда-мерза вар, йоах, Элча даиманца. ХӀаьта а мархий бетта чухь геттара чӀоагӀа нахаца кӀаьда хулар из, йоах, геттара чӀоагӀа нахаца Ӏимерза хулар из, йоах. Иштта вайна Элчано хьахьекхад из, хӀаьта а дӀахо дӀайодаш йола хан чухь из мархий бутт дӀабаьннаб аьнна, саг юха ца воалаш, цо дӀахо йолаш йола хан чухь Даьла хьоахавар хила деза цун, Даьлах кхерар хила деза цун, наха юкъе латташ йола юкъмоттиг белгалъяккхар хила деза цун. ДӀахо моллагӀа долаш дола хӀама саго массайтта тайпара кхета йиш йолаш да, из дӀаоалаш долаш дола хӀама. Саг кӀаьда-мерза хилар, дӀаоалаш дола хӀамангахьа саг, цо оалаш дола хӀама массайтта тайпара дӀаала йиш йолаш да, хӀаьта ший дӀаоалаш дола хӀама кӀаьда алари, ший дӀаоалаш дола хӀама наха кхетадергдолча тайпара алари да бусалба сага. Масала, Сира Аӏлам ан-Нубала яхаш сират да Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, ЗахӀабичо яздаь. Цу тӀа доал ду цо Ахьмад ибн Хьанбалаи, дӀахо цу заман чухь Элча, цу заман чухь Ахьмад ибн Хьанбал чувеллача хана, цу халифата гӀончий волаш хиннав Ахьмад ибн Аби Дуад аль-ДжахӀами яхаш вола саг. Иштта царна юкъе долаш дола, хинна долаш дола хӀама хьоахаду. Шинне а малагӀча хӀамангахьа шоай гӀо де гӀерт. Цу Ибн Аби Дуад аль-ДжахӀами яхачо йоах, муӀтазили хиннав-кх из. Из имам Ахьмад ибн Хьанбала сов халифато из чу а вела, цу заман чухь Къуръан махлукъ да аьнна ала яхаш, халифато из чу а вела, цунна Ӏазап телача заман чухь, цу набахте цунна Ӏазап телача заман чухь, хьатӀавена аьннад цо цунга, Ахьмад ибн Хьанбалага аьннад цо: «قل في أذني», йоах, са лерга хи Ӏа хьаоале, сона кхоачам ба хьона, аьннад цо цунга. «إن القرآن مخلوق», из Къуръан махлукъ да ала, йоах, са лерга хи хьатӀавена, махлукъ да ала из Къуръан, йоах, кхелла да ала из. «حتى أخلصك من يد الخليفة». Цу халифата хьалхашка делахь сога хьа, аьннад цо, из лерга хи хьа а вена. Вот из, аьнна, аз кӀалхарвоаккхаргва хьо, аьннад цо. Халифатах аз кӀалхарвоаккхаргва хьо, сога Ӏа лерга хи вена из хьаоале, аьнна. Ахьмад ибн Хьанбалага йоах цо из. Цигача Ахьмад ибн Хьанбала аьннад цунга юха, цу Ибн Аби Дуад аль-ДжахӀами яхача цу муӀтазили сага аьннад Ахьмад ибн Хьанбала: «يا ابن أبي دؤاد», йоах. «قل في أذني», Ӏа ала, йоах, са лерга юхе вена, ала Ӏа, йоах: «إن القرآن كلام الله غير مخلوق». Из Къуръан махлукъ дац ала Ӏа, йоах, са лерга юхе вена, Даьла калам да ала Ӏа из, йоах. «حتى أخلصك من عذاب الله عز وجل». Кхоана доагӀача къематдийнахьа цу Даьла Ӏазапах аз хьо кӀалхарвоаккхаргволаш, Ӏа сога ала, йоах, лерга хи. Аз хьо воаккхаргва, йоах, кӀалхара. Иштта уйлаш баш-баш хиннай цар. ЦаӀ шоллагӀчунна гӀо де венав халифатах из кӀалхарваккха. Вокхо йоах: аз АллахӀа луш долаш дола Ӏазапах кӀалхарвоаккхаргва хьо, йоах, Ӏа сога из Къуръан Даьла калам да оале. Иштта Абу Хьанифата, иштта чувелла волаш, иштта Абу ДжахӀал яхаш ший прозвище тилла цхьа саг хиннав, тувлавенна волаш, дика воацаш. Ахьмад ибн, ер Абу Хьанифата юхе хиннав из, цун камера чу. Цунца цхьана лаьца ваьнна ва из. Цо аьннад цунга, цу Абу Хьанифатага аьннад цо: иштта Ӏазап тел хьона акхар, аьннад, боккъала дӀаала дезар Ӏа цар, ала яхар, аьнна. Цига Абу Хьанифата кхо из дӀа ца оалаш, Даьла дийнахьа ара воаккхаш, Абу Хьанифата Ӏазап телача хана, юха бийсанна тӀа а вена, из ве аьнна духьалваьнна хиннав из. Из ве аьнна волаш воша хьасомаваьнна, фу де воалл хьо аьлча, Даьллахьа, акхар Даьла дийнахьа ара воахаш Ӏазап тел хьона, аьннад цо. Из Ӏазапах хьо кӀалхарваккха воаллар со, аьнна. Цунна хьаде гӀерташ дола хӀама, нигат цун цӀена хинна дале а, из хьаде гӀерта волаш вола хӀама харцахьа хиннад цунна. Из бахьанца Абу Хьанифата из бийса дӀаяххалца дуӀа даьд цунна, иштта, Везан Даьла, гешт делахь укх сага, яхаш, гешт даьд цунна, гештдар дийхад цунна. Иштта нах Даьлагара бехар, цар хьаде гӀерташ дола хӀама, хьаде цар уйла, нигат хинна долаш дола хӀама дика дале а, цхьадар галдоалаш хул, цхьадар харцахьа доалаш хул. Бахьанца бусалба нах вӀаший хьерчаш хила беза, бусалба нах вӀаший гӀончий болаш хила беза шоайла. МоллагӀча мненен тӀа из вале а, моллагӀча дингахьа, моллагӀча хӀаман тӀа из вале а, хӀаьта а бусалба саг ший воша вехаш хила веза. МоллагӀа саг къаракъ менна бӀаргагой а, водар деш волаш бӀаргагой а, хьарам хӀама деш волаш бӀаргагой а, цун Дала хӀалакволва из, Дала цхьа хӀамаш хилда цунна яхаш из, хӀамаш цунна тӀа ца дехкаш, дуӀа оал-кх цох, дуӀаш цунна ца а деш, сардамаш ца а доахаш, Даьлагара кхайка веза из, Даьлагара веха веза из бусалба саг. Ӏийкъе гӀатта-гӀатте, Даьлага хьаста вале, из бусалба саг вийхача дикагӀа да цунна, цунна цо дуӀаш дечул. ХӀана аьлча, Ӏийкъе Дала ший малейкаш дайт нахага. Малув сога кхайкаш вар? Нах бийша бадача хана, бийса яхача хана сога кхайкаш вар малув? Иштта Дала Къуръан чу аьннад: «واسجد واقترب», сужуде вола, гарга вола сона, аьнна. Эггара гаргара моттиг сужуд деча хана я аьннад, из бахьанца сужуде ваха волаш вола саго дийха долаш дола дуӀа Дала къоабалдергда. Ши ракаӀат суннат ламаз дӀа а дийхке, ший бусалба сага, ший бусалба воша Даьлагара веха веза цо. Бусалба наха юкъе латташ дола хьал дуӀайца Даьлагара деха деза. ХӀана аьлча, «الدعاء مخ العبادة», аьннад, Ӏибадата тӀум я аьннад дуӀа. Цу дуӀайца дуккха бусалба нах хьалха байна, дуккха бусалба нах кӀалхарбайна моттиг я. Элчано оалаш хиннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа саг наькъа водаш хилча, цхьа сахьаби наькъа водаш хилча, оалаш хиннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا تنسنا عن دعائك يا أخي». ХӀай тха зӀамагӀа волаш вола воша, тхо дуӀайна юкъе лацалахь, тхо дуӀайца диц ма делахь, оалаш хиннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьанца вайна тӀа вӀаший дуӀаш дари, вӀаший бусалба нах шоайла бехари, вӀаший бусалба нах шоайна юкъе латташ дола хӀама нахага ара ца а доаккхаш. Вайна хӀанз интернетани, телефонашни наха юкъе латташ дола хӀама сиха дӀаарадоал. Шийга хьакхаьча волаш вола саг, Цо кхыча сагага из хӀама дӀатӀехьа яле нагахьа санна, цар деш долаш дола во хӀаман, цар деш долаш дола гӀийбата, цар оалаш долаш дола, вӀаши цатам болаш дола хӀама юкъе водаргва из саг, из бахьанца шийна хьатӀакхаьча яле, дӀатоӀаде деза цо из хӀама, кхы дӀахо дӀа ца дохийташ, дӀахо дӀа ца кхоссаш из хӀама дӀадаккха деза цо. ХӀана аьлча, из хоза хеташ мара дӀатӀадохийтаргдац цо, цига денз цхьан саго хьадайта цунна оале, делахь тохкаргдар аз, делахь харцахьа аьнна дий хьогӀ цо, делахь иштта аьнна хургдац цо аьнна дале, дӀахо дӀатӀехьийта мег, цига денз цох велар духьа, цох кхардар духьа, хьал укхо мишта аьннад аьнна сага гӀалат гучадаккхар духьа, из цунна дӀатӀадахьа мегаргдац. МоллагӀа долаш дола хӀама шариӀато яхача тайпара вай нийсдой, моллагӀа долаш дола хӀама шариӀато аьннача тайпара вай дӀа ца оттадой, бусалба наха юкъе барт хургбац, бусалба наха юкъе цхьоагӀо хургьяц, бусалба наха юкъе вӀаши эрбезам хургбац. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, фитнаташ даьржа йолча заман чухь, фасад да-кх из, фитнат да-кх из, даьржа зама я, зама я-кх из. Фитнаташ даьржа йолча заман чухь Ӏибадатах ваьнна волча сага шийга деш долаш дола хӀижрат да аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийга воагӀаш волаш вола, шийна духьал воагӀаш вола саг ва из яхар да из. ТӀаккха вайна тахан сага дагадоха дезар дика хӀама да, сага дагадала дезар дика хӀама да, сага мархий бутт дӀабаьннаб аьнна ца Ӏеш, укх шаввал бетта чухь дика Ӏамал е еза, дӀахо тӀабоагӀаш бола беттанашкахь, уж тӀабоагӀаш бола бетташ, из хьажола бетташ да, е бутт юкъе болаш. Хьажола бетташ да, хьажола бетташ деза бетташ да. Дала шийна чухь хьажол дӀаоттадаь, пхи парзах цхьа парз да-кх из, пхи парзах цхьа парз дар вай мархий бутт, иштта пхи парзах цхьа парз долаш дола хьажол да. Из хьажол тӀадарца, цу хьажолца хӀанзалехь саго нигат де деза, Даллахьа, Макка гӀоргва-кх со аьнна, ший мел долаш дола во хӀама нагахьа санна доале, дӀадаккха деза цо. Мархий бетта чухь ӀацӀенвенна волаш вола бусалба саг, мархий бетта чухь Дала, «من قام رمضان إيمانا واحتسابا», аьннад-кх вай, «من قام ليلة القدر», аьннад, «إيمانا واحتسابا», Лайлатул-Къадр бийса иман чу волаш, лораяь волаш вола саг аьнна, аьннад-кх вай, «غفر الله له ما تقدم من ذنبه», аьнна, цун дӀа мел даха долаш дола къиношта Дала гешт дергда аьнна. ДӀа мел даха долаш дола къиношта гешт даь ва-кх со аьнна, уйла, нигат хила деза сага мархий бутт кхаьбачун. Цул тӀехьагӀа хӀанз хьакхаьча йолаш йола ха, из ший дӀахо къинош гул ца а деш, бусалба саг лоравала веза дуккха долаш дола хӀамашкахь. Дуккха долаш дола хӀамаш шийна хала дале а, гешт дар деха деза цо Даьлагара, къинтӀера вала веза из. ХӀана аьлча асхьабашкара вайна Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьахьекха, асхьабашкара вайна хьакхаьча, табиӀинаш царгара хьадена, иштта мазхӀаб даьш вайга хьакхаьчад, дуккха долаш дола хоза гӀулакхаца, адабаца, Даьлах кхерарца, ӀотаӀарца хоттаденна долаш дола хӀамаш, из хӀамаш хьаийца, Элчан сунната тӀехьа, шариӀата тӀехьа дӀадаха деза вай, Далла цу тӀехьа дӀадаха а, Далла цу тӀехьа иман долаш, цу тӀехьа Элчано ма аллара, иман чухь долаш Дала дӀалатте, Дала дӀадахе, Дала низ лулба вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.